essence of the message. Dilapa phambi konje dinyenge so message. Ayo message ezawuphuma kumntu mophume kuyo. Ukale kwakho yona ngekabikho. I am what I am today because of the message. In fact, the responsibility of each and every preacher is to share his experience in encountering with God. This is how Shumaila. Yeah. In Shumaila, it was be effective. You share the experience with God. By the time you were preparing the sermon, you ought to meet God at that time. Yes. Then once you stand before the audience, you are sharing what you have experienced with God on the study desk. Yanibulisa ngolukhatya ngegama lenkosi yethu Yesu. Amen. Amen. Yo ichoka manje try message. Nithathe nonke. Uba bendililate bendizawuzityikila. Yo imanje lenditshoyo Thixo asasikelele iqela alomeleze. Kunjalo nje liqela lalapha eSabatha. Ayisebenzisa ukuzela nje. Iqela lalapha eSabatha. Benyazi banami umfundisi walapha eSabatha. Therefore umfundisi wami. Yakabethala ngolhlobo how much more kasendimapha ndedwa. Thixo asabasikelele. Siyabulela. Yeah, but this story will make us say like that. Now we tell you to learn Goma. You can change ceremony am the catches. Come and fruit pump and I get my language. Wanga Tito Anganisigale. Dingani Gan Samachatu, Namabalengwe. Umtimbi Esichongene now, keeping faith. Ambanam Cassia, Kutua Diama Hebere. Nilishwa kuhaja andisukwazi ukuyijonga funeka ndijonge nini wazi bilanga litshona jonga abantwana kunzima kufuneka ukugada abantwana ndijonge iBhayibhile yakho ngokuwedwa wawumaphambi kwabo bangadi hamba nami kasiya kwincwadi yamaHebhere chapter 11 book of Hebrews chapter 11 verse 19. Letter to the Hebrews chapter 11 verse 19. My area of emphasis is in the first part of the text. Bible yami engifundayo ihambisa nje. Ecamanga ngokuthi unakho nokuvusa nakwabafileyo. Inkosi mayisikele ukufundwa kwelizwi layo ngoku ade abuye uYesu. Amen. Iza kutshathisa amagama amathandathu then ngihlale phansi. Kwamagama i6 endiza kuwatshathisa emva koko singene kule verse ngihlale phansi. Kwamagama isizwe ndizawabiza nje kwamanye ndwalibele ndawubiza bemali kodwa awuhambe ezivele ya kuba yazi abantu kabe kujonge bona mos amehlo bayavuma okwathi bakubonga bonke soze ungaphuma amagama ke naku ufear, faith, focus, emotions, is even good decision. Ilibeleke ngoku lesithandathu kodwa sizahambe sidibana nalo apha endleleni. No, lesithandathu attitude. Siseko zawuthathisa ke lo magama amathandathu apha ngaphambili emva koko sireye manje waphinde la magama. Faith, fear and focus. Then even emotion.
ibe ngu-decision, ibe ngu-attitude. Again, xa sithetha nge-emotions sithetha ngemvakalelo. Then attitude sithetha ngendlela oyijonga ngayo into ethile. Attitude. Again, decision sisigqibo. Ize ufear abe luloyiko, ufaith abe lukholo. Ize ufocus ibe kukujolisa okanye ngqalelo. Inkosi ke mayinisikelele. Again, chatsake lo magama then sahlukana. Again, uloyiko olu zi-emotions. Setsho uba zimvakalelo. Mamela, ii-emotions awukwazi ukuzicontrol. Ziyazizela ziphinde zihambe. Niyazibona mos imvakalelo. Ya, yindlela osabela ngayo kule nto ibonayo, nale nto yenzekayo, nale nto ikulekayo, okanye le nto ufuna ukuginya. Yeah. You cannot control the emotions. Yeah. Bake ufuna uzazi, ufuna uyazi le nto kuthiwa yi-fear. Yeah. Yeah. Once udibanise emotions no fear, uzawuyazi ke le nto kuthiwa le nto kuthethwa ngayo, because the focal point apha ku-fear. Qha u-emotions lo yena, yeah, is interpreting le nto iluloyiko. Le nto sithi yi-fear kasiyibiza, because uba eli gama asilibambanga apha, anisundiva nje uba ndireya nje apha, because funeka ndiliphambanele apha, but funeka kuqala ndiqiniseke uba wonke umcimbi niwuvile. Yeah. Ize sibe negama elingu-attitude. U-attitude lo yindlela ozijonga ngayo. Okay. U-attitude lo is defining faith. U-attitude lo ucacisa faith. Ya, ngamanye amazwi, ya, into xa uyijongile, uyijonge ngokholo. Iyavakala le? Yeke, xa uyijongile, uyijonge ngokholo. Ya, so, unansekalo, ndithenga le? Okay, bendithe ke, ufocus lo, define ukholo. Siseko? Yeah, then ke ngoku sigqithe no. Ndithe u-attitude define ukholo. Iyavakala le ndawo. Yeah. Niyayiqonda mos i-attitude kude kube kuthiwa tshintsha i-attitude umcimbi usaba right. Niyayiva mos le nto ndiyithethayo. Again. Then ke ngoku kubekho eli gama ke ngoku esithi xa silibiza sithi focus. Niseko? Focus. Ya, uthi noba mandithi ufocuse ekutyeni. Yavakala le? Phawula iimpukane zifuna ukuncedisa. Ungawasusa nepha kwekutyeni, qha upheka izimpukane. Jonge apha ekutyeni. Sisahamba kunye kule ndawo. Ke, ya. Ufocus lo udefinwa ngu-decision. Asekho abantu enkonzweni took a decision. Masambeni ke ndicinga la magama ndiwathethise lonke omathathu. Andithi kunjalo? Yeke masambeni ke. Bhayibhile yam endigqiba kulifundela yona ihambisa yenjenje
eqamanga ngokuthi unakho nokuvusa nakwabafileyo. Izawuthi i-King James Version, accounting that he was able even to rise from the dead. Izawuthi i-NIV, New International Version, izawuthi Abraham reasoned that God can raise up even from the dead. Mamela, akuthiwa apha esiXhoseni eqamanga, kuthiwa eqamanga. Ya, eqamanga sisiXhosa ayisosizulu. Ukucabanga isiXhosa kukucabanga. Ithi ke ngokuthi iBhayibhile eqamanga ngokuthi uThixo unakho nokuvusa kwabafileyo. Mamela ke, isiXhosa igama silibeka kamandi egama. Uhlobo lokucabanga kukumila, sentsho uba kukustika kwengqondo kuloo nto ungayisusi. Siseko uhleli nje ucinga ngayo. Ngamanye amazwi, ingqondo le yam nawe lithafa lokudakasa kweengcinga ezingafaniyo. Kangangoba ukuba besisiphiwe isakhono sokwazi uba omcinga ntoni ngomnye, iinkonzo ngeziphelile. Kuba elowo nalowo ebezawukhalela ubetha okanye ubetha, njalo bezawukhala uba maka akuzonto yakho omnye umcinga ntoni ngayo. Njalo ndizawuthi wenza ngabo ukuze sikwazi ewe ukubambana ngengqondo. Logama sibambane ngengqondo, ubomi bona buyahamba. Iyavakala le logama sibambane ngengqondo nalapha enkonzweni sesothi uba sibheka phambili indlela yam iyenyuka, yonke imihla iyenyuka, noba sazala omnye ucinga ntoni ngomnye. Ke simamelaneni ke ngoku. iBhayibhile ithi xa ithetha ngo-Abraham, ithi ke ngoku eqamanga ngokuthi uThixo unakho nokuvusa kwabafileyo. Mamela ke, le ndlela uAbraham acinga ngayo sisigqibo afikelele kuso wema bunye. What? Here I stand, and I'm standing unflinchingly. Ndimile ngoku apha andigungqi. uThixo unakho nokuvusa nakwabafileyo. Mamela, akho nto ebaluleke njengedecision. Yaye sukulwa nomntu othathe idecision ungayithathanga uzakubetha. Umntu othathe idecision egqibile, be careful wena ungagqibanga. KwakungoDisemba ndiseqonce xa ndingena kwiparking, kwathi gqi indoda apha emva kwam yathi, hey wena susa loo moto apho. Kutsho enye indoda kwenye indoda. Uyayazi nawe once uba enye indoda ithetha ngolo hlobo kwenye indoda esiXhoseni ayenyuka masikamama. Yaye uyenza kakubi le nto, ndihamba nomfazi. Ayigezela indoda ifana nomfazi, ihamba nomfazi. Igezele kayihamba yodwa. Noba uyayoyisa ungazoyigezela ihamba nomfazi, thiza yakubulala ngezandla. Kuba kaloku funeka ikuvele lo mfazi uba akabhatyazanga uyivuma. Kutheka kuqala ukuthi nyaka ndakhumbula okokuba le isizini kaDisemba yisizini yabantu abafa
Ndakhumbula into ethi akanawuza kum abe krwada ngolu hlobo kanti ayikho idecision ayithathileyo. And yet mna andithathanga decision yale drama sisakuyenza. Now ngoku my responsibility is to control that drama. Ndaqonda uba mandikhethe phakathi kwezinto zimbini because ngoku apha ubakhe sazamana nantoni likufutshane nantoni na endiboma yonke into entelo yenzeka ngoku ngumfundisi ndayibona uba nabo kuzawuphucuka kuba kaloku i-challenge yokufundisa iyi-one udibene nabo kumini ukhe wayindoda udibene nabo izolo ndaqonda uba umcimbi inintsi apha into azawuphucuka and nalo mfazi angangumhlolokazi because ndiyazoyika ingxaki yam ndiyazoyika kuba nam ubakhe ndagqiba kolokokuba ngoku mayiqhawukayo hayi bhuti ndawufela phakathi kwemilenze yakho hayi ndawufela ezandleni zakho once mandigqibe yiyo loo nto sekugezwe enkonzweni ndithandaza uThixo ndithi Nkosi, don't stop this havoc, but please control me. Because I know immediately take a decision. Yeah, but who puts or no boots? I know. You don't know much, and I can't do mad. I can't do London. I power it's expensive. The better than communicate boutique. I'm going to reverse that. I'm going to reverse cheap. Mhlawumbe uinvesta umvanda umvulela kunjalo nje imini yami yanhle lo mindathi umkhulu uthi kusathane bese hamba ngenyawo la wina because ugqibile mna andigqibanga. Listen very carefully. Now kasifika ku verse 19 uAbraham ufikelele kule ndawo uThixo wayefuna ufikelele kuyo. Masivane uAbraham uthweswa isidanga nguThixo uthi ndakwenza ube luhlango olukhulu zisikelelwe ngawe zonke intlanga. You will be the father of the faithful. Wanikwa isidanga soba nguyise wamakholwa onke. Akakafaki ne-assignment A1 but uThixo wathi wonyulwe into yokokuba wena upase ngokholo ngaphezu kwabantu bonke. Akapasanga khawonyulwe nisekho. He was elected. uThixo wamonyula kuba isystem kaThixo yokunyuswa kwethu ikhangeleka corrupt kumehlo mortal minds kwi-system yelizwe kuba awukwazi unika umuntu idown ne-certificate uthi ogqiba uthi ke ngoku prove by bringing in assignments zokuba nyani le nto sithi yiyo. But uThixo usebenza ngolo hlobo nathi. Uqala unikwe ezulwini emveni koko ufike ngokuprove that you are worthy to be a graduate. Otherwise mina ngoku ndinike yonke into athi awugqiba uThixo azenze zonke i-possible means zokokuba yipase le criteria. So uyinikiwe le nto, so uyile nto. Yiyo loo nto ufumanisa uba John, first epistle of John, I think in chapter 3, verse 2, is out the Bible. Ngoku singabantwana bakaThixo. Akukabonakali into esizabayiyo. Ngamanye amazwi singabo ngoku but ayikabonakali loo nto basingabo. But sekugqityiwe ezulwini basitheni singabo but ayikabonakali loo nto. Uqala ube ngumntana kaThixo kuqala masivaneni. Nisalikhumbula lizwi lalisitha entlanga. Ewe bandenzela indawo engcwele ukuze ndihlale phakathi kwabo.
niyayikhumbula esa structure sala ndawo ingcwele okokuba sasakhiwe njani na? Ewe, kwakukho la malengalenga okuqala abiyileyo, kubekho intendelezo, kubekho umnyango wokuqala ongena kwingcwele, kubekho umnyango wesibini ongena kwingcwele kangcwele. Niyawaqonda mos la magumbi mabini sisekho? Yeke fine, mamela ke. Ewe, le nto ibiyeleyo intendelezo le yayinamalengalenga amhlophe kunye nagold njalo njalo okanye obhethu. Ya, then into eyenzekayo apha emnyango, ewe, kuvalwe ngomdiyadiya opepper. Lo mdiyadiya upepper uthetha okokuba eli sango is a royal entrance, lisango lakomkhulu. Now njengoba kubiyiwe njengamalengalenga amhlophe, umcimbi umi ngolu hlobo, la malengalenga amhlophe amele ubulungisa bukaYesu. Now ebesithi umntu awungena erhuqa lebhushi akakavumi zona, akakathini, immediately ngena ngaphakathi ngoko nangoku khavarishwa bobulungisa bukaYesu, akakavumi zona, akakathini. Therefore laa verse ithetha loo nto xa isithi ngoku singabantwana bakaThixo. Sisahamba kunye kule ndawo. Ya, phofu nokuba asihambi kunye injalo, even from the beginning uAdam wabekwa kwi-level yabantu abazawuthembeka through the endless ages. Wathi engafakanga ne-assignment enye, wanikwa i-privilege yabantu abathathe isigqibo sokuhlala kunye noThixo engekasithatha isigqibo. Kangangoba wanikwa yonke into, kwathi kwawugqitywa ke wathi uThixo ndinikile yonke into, unguyelo sesontshiba yibantu omkhosazolwathi lasentakeni zezulu. Wanikwa zonke ii-privileges zabantu abathembekileyo, but uThixo wathi akuhlalwa nam, azidliwa izinto endizikhuphayo ebantwini umntu engathathanga decision yobahlale nabo. Then kwathiwa nakumthi okwazi okulungileyo nokubi. Ya, lo mthi okwazi okulungileyo nokubi, ewe, ngumthi unikwa i-field to exercise your own power of choice. Kuba kwaThixo kuhlalwa ngokuzikhethela, akuhlalwa kaThixo ungazikhethelanga. Yiyo loo nto utyobo bungaka nasenkonzweni, kuba njengoba silapha nje enkonzweni, ewe, uyawuphawula okokuba sicengiwe. Sisekho? Asinayo idecision yozapha but sicengiwe. Sicela ukunqamlezo. Yiyo loo nto kuthiwa ugilwa ngumntu uthi ndawushiyana loo nkonzo kunanto uyishiye nyhani, kuba kakade, ewe, ubuhleli apha kakade uqonda uba kakade inature le yakho ayidibani ne-divine presence. Uhleli nje unothuba, iyavakala le ndawo. Kuthiwa ugqiba ukhutshwe enkonzweni yinkunkuma efana nawe. Benicholwe nobabini emgqomeni wenkunkuma lusindiso, but ngoku uzokhutshwa nguye enkonzweni. Ungaphumi kuye nje uhlala apha. Ngiyayiphinda le nto. Ya, ngiyayiphinda le nto. Yabona ke uboyigadi umshumayela ngayiphinda into ikhona le nto uThixo ayibona umshumayela ngayibona. Hamba nam xa ndisithi kuwe, ewe, uAdam wafelisha. Sisekhona sihlobo zam, wafelisha uAdam. Uthe awufelisha uAdam wawela kwilevel kanaphakade, kwafuneka etshabalele ngonaphakade, kwafuneka kwenziwe umhlinzeko ozawugilana namandla kanaphakade. Laa nto ithi thou shalt surely die. uAdam kwakufuneka afe the second death, but the plan of redemption was already in place for Jesus to die the second death, so that uAdam angabisaya yena ubuluze ngokholo. Uyakholwa na kuYesu waseNazaretha ukuze bathi bonke abakholwayo kuye bangatshabalali, koko babe nobomi obungunaphakade. Zihlobo zam, sizawusindiswa ngokholo kuYesu. Ngowona mcimbi esingawo lowo apha, sawusindiswa ngokholo. Sisahamba kunye. Yaphofu ke noba sihambi kunye, yareya. Hamba nam ke,
kanti sithi kuwe ngoku yanguYesu obhala i-assignment wazipasa kwafuneka uAdam yena akholwe kulupasile nisekho nasihlobo zami niyawabona amandla okholo kwafuneka uAdam ngoku akholwe apha kuYesu sisekho nakukhumbula mosokoba ka uAdam efellowship uYesu imeli bapase asifana hamba nami kanti sithi kuwe incwadi Genesis chapter 3 verse 19 ithi uyakudla kubila kwabuso bakho ude ubuyele emthulini. That sweat could not save Adam from sin. Kwafuneka ngoku kugalela kuYesu eGetsemane ayokudila izithukuthuku zegazi. Nikhe nive phaa kwincwadi Genesis chapter 3 uyakukumtsulela imethane nameva nikhe nive loo nto. Ukuhlatywa kuka-Adam ngameva akuzukumsindisa. Kwafuneka uAdam wesibini yena amameva wathwala entloko ukuze kusindiswe uAdam. Mamela ifolos kulo mcimbi wokusindiswa kwethu nguYesu waseNazaretha. Ukolba benza uthetha inyani kwesi sidlangalala asizusindiswa ngokuthembeka kwethu sawusindiswa ngokuthembeka kukaYesu waseNazaretha. Oh yes. Then thina sikholelwe kumthembekileyo. Because thina sithembekanga imicimbi yethu silala neli sivuke neli. Otherwise ukuba sihlobo zami izulu lingehla i-cases zethu lizihlabe ku-PowerPoint kunga-empty enkonzweni. In fact, I was so frustrated kana ndijonga ii-challenges esijongene kunye ne-leadership enkonzweni ndazijonga ndathi Nkosi bekutheni uzungonyula iingilosi sibe ngabefundisi sibe zii-church officers zibe yi-church board? Why uzawuincluda the human agency? Because izithongo ezenzekayo ezinye izinto ezenzeka kuwe umfundisi awunawuselisa nakumkakho awunazibalisa nakubantwana bakho awunawuzichaza nakubazali bakho. Ya kukho izinto ezilapha kum endiyawufa nazo endidibene nazo ndiyawufa nazo, otherwise they are so destructive okokuba ndingazibeka etafuleni. Kangangoba fortunately zezi zindenzele ndoda ndiyiyo. Zindiphekile bhuti hayi ayindiduphudupu hayi ayindirayithi zindiphekile. Why? Ingabi zongelosi ndaqonda uba i-ofisi kaThixo ndingakhe ndiyifumane ndingakhe sihlale ngolu hlobo ndithi Nkosi uyayiqonda okokuba u-Enoch uyambona mos nawe Nkosi uyayibona mos umema uba kupotyopotyo ngoku into ibifamba yenziwa nge-2 years enkonzweni yenziwa after 20 years. Indlu ibifanele uba igqitywe within 2 months ithatha i-20 years sekusakhiwa because iintliziyo zabantu zilikhulu. It's not that imali ayikho but people are so stubborn ngoku sebe lapha enkonzweni. Otherwise, let me tell you out, by now, it may be Seventh-day Adventist Church, isematheni, isemapini, igungisa the whole South Africa. In fact, South Africa, imeko ekuyo, ibimele uba ngoku ubalekelwa apha enkonzweni. By now. But we are so stubborn. Ngoku ndithe le nto ndiyixoxa, ndayicinga uba xa ke ngoku izingelosi abadala nabefundisi ingelosi izawuvele ikubizele ecaleni ithi cela laa nto uyenza phezulu. Stop with that nonsense. Sakusika phambili phezulu wenze into ithi kuthiwa ingelosi xa zibi phaa ikubukele ithi weather ibinje ixesha lethile unxibe iloko ethile okanye ubuchebe ikhadi ngexesha uzawuya phaa wasusa zonke iindevu njengoba zinde nje njalo njalo ikuqhubele ii-details. Mamela, you know, ubungazukubulela ukuxelela izimoko zakho ubungazukuza kwisabatha ezayo
ubudikwe finish uxelwa ingeno sizibona ndaconcluda ngelithi inkonzo izawuba 8 kuba umona kafuna uxelela imeko zakhe ufuna ukuyekwa esmart nisekhona zihlobo zam ndatsho ekugqibeleni ndathi uThixo unothando nakule imeko iqinisayo but God is love and he is not only love but merciful. uThixo unenxeba ngathi hamba nami ke kasivala umcimbi umi ngohlobo. uAbraham ubekwe kulaa mgangatho wokuba bonke abazawuthemba uThixo kwimeko engathembekanga but bona bathemba uThixo funeka befuzela. Okwesibili, leli sango ekuzawungeniswa iintlanga zonke kulo kungenwe apha kwaThixo. Bazawuthi xa bengena banikwe utata onguAbraham abe ngutata of the faithful Abraham wanikwa olokana. Kwafuneka ke ngoku uAbraham zonke imeko ezicela ukholo ukuthi apase with distinction kuba sele sinikiwe i-certificate se-graduate ngoku he has to prove worthy. Kufuneka ngoku atyhile imibala okokuba umcimbi kaloku eli lizwe sikulo lilizwe lophruva. Andithi kunjalo? Asifani. Andithi linjalo? Ke nabantwana bethu xa bekhathwa ngotsotsi uthi utsotsi prove that you love me. Nisakhona bethu kuloo prove that you love me kuthake nentsana kungatshatwanga bebubutsobo kuphunywe ezikolweni kulahleka abantu sekunintsi nzimvuqe eyenzekayo abanye balahla ngobulungu laa prove. Ke noThixo uthi prove ndikunikile yonke into but prove. Are you aware into yokuba nathi njengoba silapha enkonzweni nje although sesilapha ngaphakathi enkonzweni siphilela ukupruva phambi kwamehlo ezulu okokuba sikufanele uba zindlalifa zezulu sesenziwe but ke ngoku wena prove into yoba nyhani le nto iyiyo. Prove that uyafuna. Yes, siphilela ukupruva sihlobo zam. Yima asiyenzi le nto as a group uyenza le nto as individual. Kufuneka upruve apha phambi koThixo and ngelishwa you cannot escape the scrutinizing eye of God. uThixo kujonga kude kube sezintsweni. uThixo ufuna iproof angawazi sekwenzile kukho ingoma apha ethi uYesu uyaphila yakho ingantoni na igazi lakhe lindoyisile iyakalefa Yesu itwabase oyisile uJesu wamuyaphila. Othi ndiyindlalifa yezulu uyindlalifa yezulu uYesu ephila. Iyavakala le but ikhona into ekufuneka yenziwe nguwe. Thini make ndibe phandle ndithi kuwe ewe iformula of salvation ithi human power plus divine power or human effort plus divine power is equal to salvation. Mamela kusindiso lwakho ikhona ekufuneka yenziwe nguwe. Iyavakala le if ukuqala kuAdam isono singekabikho yayikhona into ekufuneka yenziwe. Mamela ikhona into ekufuneka yenziwe ndim nawe as individual. Ewe mamela utata akaziyenzela umfazi nabantwana. Imani akutyiwa ntsonyama kwaThixo akufolwa. Siseko in community of property akangeni i-individual iyazimela. Yiyo loo nto uPawulo kokuba the church membership is composed of 2 large classes. Kukho abagodukayo nabakhaphe aba bagodukayo. Indoda nomfazi zibambisana ngetulo kanti omnye ukhaphile khabazali. uThixo yazi uba omnye ukhaphile kanganga uPaul wandinikelela inyani ethi abanye bazogcina ewe inamba yobulungu nobushushu bebandla ne-appearance of the church kulindwa abantu abasetywaleni otherwise baza kuba ubuya babantu baphume bona babheke etywaleni. Khathandaza ukuba ingabi nguwe but ikhona into ekufuneka ipruve nguwe as a Christian
uThixo akadlali, uThixo uparticular, uThixo serious. uThixo akazidlala ezi games sisidlalayo. uThixo straight, akafekethisi. Yeah. He is the God of second chances. Lord usifunda kandivala kule ncwadi yamaHebrew chapter 11 verse 19. Ithi camanga ngokuthi unakho nokuvusa kwabafileyo. Hamba nami kandisithi kufelisha uAbraham emina makanda. Wafelisha uAbraham, wafelisha yayi crisis. Listen. Once you get trapped into fear, you endanger yourself, your family, and your surroundings. Uba dangerous apha kuwe, ube dangerous emfazini, ube dangerous ebantwaneni, uzoba dangerous apha enkonzweni, uyoba dangerous emsebenzini, uyoba ingozi kwi-society around you. Being a Christian, being a person, a believer, once you get engulfed in fear, woyika, kuzawulandela ubutyobo emva koko, kuzakwenzeka izinto apha kuwe ezi-abnormal. Asivani sizawuvana. Bathe xa bengena e-Egypt, uAbraham ehamba kunye noSara. uAbraham wayengafundi iBhayibhile, wayesiva ibhesi kaThixo. Each and every step he took, the GPS was with God. It was an evidence that Abraham, you are not alone. I am with you. Ndinawe, moment by moment. Ndinawe, akomzuzu engakhe andabikho. But ngoku Abraham, irresponsibility yakhe is to believe in God's providence. Ufuneka ekholelwe kule nto uThixo amlungiselele yona. uAbraham wafelisha mina magana, wawalibala amandla nobunganga bukaThixo. Xa ngene eEgypt wathi awujonga uSara, waqonda uba abayedeni bamthanda kakhulu umntu omhle. And once uthi uhamba kunye nomntu omhle uyambonjwa. There was a period eKapa, utata wayongcwaba umakhulu eKapa eCape Town. You know, ehamba kunye nomama. Uthi utata, mntanam ndancedwa kuba umzala lo wakho, umtshana wakhe, umntana kadadewabo ekwakusithiwa Lethu, wayeyibhosi yotsotsi phaya. Zasiboyika zonke. Uthi wamkhelela phandle wathi, malume, apha indoda yokuthwa umkayo hamba naye. Zithi ezintwana udala sifurayetshele kanti igcinwe singakulethi. Uthi utata, mntanam, ndathi ndakumjonga unyoko umamshawe ikukukazi lam, ndaqoma You know, listen very carefully. Uthi Abraham akumjonga uMrs. Abraham uSara. Wathi uzangombisa. Jonga ngoko nangoko uthe awunyathela kwifear wesuka kwifaith, because faith and fear cannot share the same room. Asihlali kunye. Ukuba uyoyika ukholo umkile, ukuba unesibindi ifear imkile ukholo lulo lutshilayo. And eSouth Africa ebolileyo sawusurvive ngokholo, not because of what we have, not because of who we are, not because of the lineage where we belong. Asizusindiswa yiminombo kuvukuvuku ngokukhala, Satan uyatshila, sawu escape ngokholo. Ichonza utshona kule vesi zayo. Hamba nami wamjonga uSara waqoma lokhu uzangombisa. Nyani bathe bafika uthi ke ngoku uAbraham apha ku chapter 12 lo senizifundele pha ku chapter 12. Yeah, ungaya ke napha ku verse 17 uhle naso. Uthi ngoAbraham, ngizawuthi
usenza uba mna ndizawuphinda umntakhona nawe uzivumba usista ndikwazi uba ndibe safe ndingabethwa. Nisekhona sigqibo sam? Mamela, each time sidiverta from God's plan for our lives, silandele awethu amacebo, ngona ngoku we get into crisis. Kangakuba I would like to appeal to you into yokokuba nceda cenganani naphaya enkonzweni makulandele icebo likaThixo. Kuba lawethu amacebo bukleva akazuyisandawo inkonzo. Makucengwane, masidityaniswe kukunqwala kwethu kwinto ethethwe nguThixo. Listen very careful. Bavana bobabini ibalulekile into yoba abantu abatshatileyo bavane kuba masiba bangavani kwingxaki zabantu. Noba batyhilizela lesikeleyo kodwa kufuneka bavane bakwazi uba bacimana mehlo. Niyayiva mos endithetha? Sukwenza into wenza vanani kuqala njeje. Iseko no-Adam no-Eva bavana kwatyiwa kusemcimbi walayithi bacimana mehlo. Niseko? Ya. Nizawucimba apha ndidiva ngomfazi ungevi ngoThixo. Sisahamba kunye. But listen very carefully. Woyika uAbraham wafaka nomkakhe ekwiposition to protect her kwamanye amadoda. Athi uAbraham wamnikezela kwamanye amadoda wazokulotyolwa uSara apha with that is abnormal because once usuke elukholweni woyike uzakwenza into engenakwenziwa ngabayedini. Ayikho indoda engakholwayo kumkayo lolotyolwa kuyo kodwa siyifumana kwaba balapha endlini yokholo. Walotyolwa uSara apha kuAbraham. uAbraham washiyeke mbokambokana nekhazi umkile nanto uyayazi into ezakwenzeka ngoba busuku watshintsha ii-feelings. You know, uThixo wanenye ifeeling, uAbraham wanenye ifeeling, ukumkani wase-Egypt wanenye ifeeling. Mamela, ndiyayazi ifeeling ewe kakumkani wase-Egypt. Ufumene ngumtshakazi, intokazi enkulu. Akho nto ekwenza uphambane ubetha awufane ngqele xa unomtshakazi. Senjwa khawulalele nasemsebenzini akamtshakazi. Senjwa akho nto ekuthiwa le ayikonwabisi. Kangangoba le ingakonwabisiyo uyilumela ngale yoba hayi kumamama ukhona umtshakazi. Okubhanya zawahamba ye kuye zawonja. At that night ukumkani waseJiputha waye excited kuba wayezawuqhuba a brand new Mercedes. He was so excited. uAbraham kwelicala watsala nje umhanjo ujonge edongeni. Washiyeka nomsonto emveni koba eyicinge yonke into ezakwenzeka yeyayilalisa. Wayicinga kaloku ngoba busuku kwakuzawuvunwa isidiliya esiqhele ukuvunwa nguye yedwa. Bakusawuvunwa yenye indoda. Listen very carefully. It was too tough. But mark this. Wabambelela kumsonto othi akuphela amandla endalo. Umdala uzibamba ngokwakhe ingalo. Wajinga ngalo msonto. Fine. Ngapha uThixo yabetha ngokungafani inhliziyo yakhe. Wathi ndakumyekela nomkhonzi wakhe. Although ebhatyaza, but he's still his servant. uThixo wangenelela wamkhulula uAbraham. Now ke uAbraham ke ngoku, he's the father of the faithful. Siseko ngoku unikwa ichance yokokuba makalungise laa nto ayenzileyo. Wathi wathatha uIsaac kuphela kwakunyuke na intaba uyobingelela ngayo. Ufelishile ukumthemba uThixo. Makathemba uThixo ngoku sekusisho uThixo ngokwakhe angombulala umntana wakho utawugqiba umtshise. Ubuye uzonika iripoti yoba umgwaze ngokwakhe wakugqiba wamshiyela eluthulini uthuthu eluthuthwini. Ubuye umphanguse nawe endlini wawugqiba. And ke ngoku ingxaki yintoni? Eyona nto eyayiphambili yayingeyiyo le nto azakuyenza uAbraham. Eyona nto iphambili balutshoyo. Kwakufuneka ngoku ethembe
kaThixo kuba onke amadoda azawuphumela kule nyula sijongene nayo ngamadoda azawuthembela izwi likaThixo. Kumnyama kumhlophe amadoda azawusurviva namantombazana azawusurviva kwi-Seventh-day Adventist Church ekhula ngomdiza nengqolowa ethe ngamadoda namantombazana azakhona kutshintshi. Listen very carefully. Wanikwe lo thubu uAbraham wayixoxa le nto engazazi ifiye idlala ngaye ephatha ujonga uSara afikelele ajonge uIsaac athi azibalinyala la ntoni ekuthiwa mandilenze ahlahlala aphume phandle ajonge inkwenkwenzi athi Nkosi wawungathanga uba zizaba ngaka imbewu yam lidla uphuma ilanga ajonge inhlabathi yolwandle. Nkosi wawungatshongo uba imbewu yam izaba ngenhlabathi yolwandle ngoku yintoni uyithethayo and yet ngulo Isaac yedwa and yet nam nguye yedwa and akho chance sethi uba nguye yedwa asifani sethi uba nguye yedwa sethi uba nguIsaac yedwa khoyo anikandiva uba ndithini ya ndithi nguIsaac yedwa okhoyo akakho omnye mhlawumbi asikavani sawuvana ewe xa ke ngoku ndihlala phantsi nantsi ke ngoku into wancama uAbraham uyaxoxa uyenyuka. It was worse xa efika kwi-area ethile ebelele apha endleleni kuba it took them days to Mount Moriah balele. Uvuka kwakhe wavuka uAbraham wathi uthula umthwalo ezidongeni inkuni wazixhoma apha kuIsaac akugqiba wathi mabenyuke wathi izicaka masishiyeke masihlale kunye nenantsika le nedongi benyuka obabini. It was tough, step by step, each step forward. Kwakuya kubakrakra ngokubakrakra. As he moved on, his knees were knocking each other. Esazi uyasondela kwiyure enzima engapha kwamandla omntu. Ngeli xesha anyukayo uyaxoxa. Let me tell you out. Ngeli xesha kuphethwe lo mcimbi kaAbraham phezu kwentaba yeMoriya, uAbraham enyuka kunye noIsaac. Mandikuxelele inyani. The unfallen beings, the unfallen worlds were interested in that event. Kwizinto zakhe zasehlela in life, into yehlela uAbraham phezu kwentaba yeMoriya yatsala the whole universe. Zonke iindwalitho zasezulwini iprogram yabekwa phansi indalo yonke kwajonga into ezakwenzeka. Mamelani into eyayisenzeka phezu kwentaba yeMoriya. No language can explain it clearly, otherwise ulwimi lethu lunganda ngaphezulu kwinto eyayiza kwenzeka. Let me tell you out, it was not all about Abraham, it was all about God, because at that time were the fallen and the unfallen beings. Kwakujongwe kulo mfuziselo wosindiso. Let me tell you out, abanye emka noSathana semka isahlulo sesithathu kunye noSathana yazishiyekileyo zashiyeka zinombuzo. uSathana unyanisile okanye uyaxoxa. So i-plan of redemption yayilungisa the unfallen beings plus the fallen beings. Umnqamlezo wawuzokuvindicate okanye uzokuhlambulula igama likaThixo lalisitshalilanga in the universe. Satan was very powerful. Wakwazi umkande sinye isahlulo esi sishiyekileyo sashiyeka si-confused zizokuphenduleka ingelo semnqamlezo. Ngoku phaya kulaa case kaAbraham kudemonstreyithwa umnqamlezo. Ngeli xesha kubekwa inkuni phezu koIsaac kudemonstreyithwa umnqamlezo ozawubekwa phezu koYesu. Ngeli xesha efika uAbraham phezu kwentaba yeMoriya ebopha unantsika uIsaac embeka phezu kwenkuni kudemonstreyitha uYesu ozakonekwa phezu komnqamlezo. Believe me, can't sit kuwe. Into yaba nguAbraham ayifinqele requirement. Wafikelele ekubeni ba eme athi uthi
uThixo unakho nokuvusa kwabafileyo. Mhlawumbi ke asivani kandivala uThixo unakho nditsho ke ngoku ndithi uThixo unakho nokuvusa nabafileyo thembisa nabo abantu bamasengqini. Mamela uThixo unakho nokuvusa nakwabafileyo. Listen very careful. Le nto ithi nakwabafileyo ithi ewe ikwi-plural form ibisininzi iyavakala le nto. Mamela nanto ithi nakwabafileyo, it was inclusive. Are we together? uThixo unakho if uIsaac uzawufela phaa phezu kwentaba yeMoriya, uThixo uza kumvusa emthulini. Okwesibini into etshiyane uAbraham okokuba athi uThixo unakho nokuvusa nakwabafileyo. Ngexesha likaAbraham akayinto wavuswa emangcwabeni. Nisekho yeke ubungqina uAbraham awayenabo yayibubungqina ewe begama elithi nakwabafileyo. Ngexesha athi nakwabafileyo, he was including Sarah plus naye because they were dead in fertilization. Amakanda ayefile, but the same God resurrected Isaac. Amakanda engekho, uThixo wamvusa, i-fertilization ingekho, amandla endalo ephelile, umdali wangena ngokwakhe. Babelana omnye ajonge ngapha omnye ajonge ngapha. uAbraham wayethi awungena ezigubeni avuthele belithutha amadoda ngabafazi. Awunakho belingekho imini yonke ukongena ezigubeni ulale uzawubathini uphambene uzawuthukwa kuba ikhona into ekufuneka uyenzile. But wayengakwazi ukuthuka uAbraham noSara. They were both